Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗр тивлечӗ. Ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче республикӑра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен тата тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансен кунне уявларӗҫ. Кӑҫал вӑл уйрӑмах анлӑ та интереслӗ пулчӗ. Эсир унта пулса курман-тӑк хӑш-пӗр самантпа паллашма сӗнетӗп. Республикӑра выльӑх-чӗрлӗх пӑхса ҫитӗнтересси тӗп отрасльсенчен пӗри. Кӑҫал аш-какай туса илесси 16% ӳснӗ, 8000 тоннӑпа танлашнӑ. Ҫитес ҫултан ӗҫлеме пуҫлакан субсидие те сӳтсе яврӗҫ ларура. Вӑл ҫӗнӗ ӗне ферми тӑвакансене пырса тивӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме ҫӗнӗ витесем е реконструкци туса ҫӗнӗ технологипе ӗҫлемелле тӑвас пулсассӑн пӗр ӗне пуҫне 450 пин таранах патшалӑх каялла тавӑрса пама пултарать. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑшу вӑл япӑх мар, лайӑх пулӑшу пулать. Ҫак пулӑшупа усӑ курса республикӑра пирӗн те ҫак ӗнесен шутне хӑпартма пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Тата шултра мӑйракаллӑ выльӑхсене самӑртассипе те ӗҫе лайӑхлатма пулать тетӗп. Сӗте суса илмелле, ӑна тирпейлемелле тата лавккара сутмалла. Анчах ҫак тытӑмсенче ӗҫлекенсем пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлаймаҫҫӗ. Фермерсем йӳнӗпе туяннипе кӑмӑлсӑр, тирпейлекенсем ун пахалӑхӗпе. Лавккари хака вара пысӑк сетьсем палӑртаҫҫӗ. Патшалӑх ҫак ӗҫе хутшӑнаймасть. Ку дефицит патне ҫеҫ илсе ҫитерӗ. Ҫавӑнпа та тирпейлекенсене хӑйсене фермӑсем тума сӗнчӗҫ. Раҫҫейре туса илекен хӑмлан 90 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Етӗрне районӗнче икӗ Вӑрнар, Вӑрмар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче пӗрер плантаци пур. Ку, паллах, питӗ сахал. Раҫҫейри сӑра вӗретекен предприятисем хӑмла илме ҫулсерен 9 миллиард тӑкаклаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ Германие, Америкӑна, Францие, Чехие каять. Укҫа ҫухатнипе танах халӑх ӗҫсӗр. Хӑмла ҫинче 20 пин ытла халӑх ӗҫленӗ. Вӗсем укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илнӗ, налог та тӳленӗ. Тата республика Россия Федерацийӗнче хӑмла енӗпе пӗрремӗш вырӑн йышӑнса пурӑннӑ. 3000 тонна таран хӑмла тунӑ. Паянхи кун эпир сахалтан нумайран та 240, 300 тонна тӑватпӑр. Куратӑр ӗнтӗ, вунӑ хут ытла эпир чакартӑмӑр хӑмла тӑвассине. Техника ҫителӗксӗрри те ҫак пахча ҫимӗҫе туса илме чӑрмантарать. Паян хӑмла пуҫтаракан 13 комбайнран ҫиччӗшӗ ҫеҫ юрӑхлӑ. Ҫимӗҫе типӗтмелли тӑхӑр агрегатран улттӑшӗ кӑна ӗҫлет. Техникӑн амортизаци вӑхӑчӗ те иртнӗ. Вӗсем 30 ҫул каялла туса кӑларнӑскерсем. Юлашки вӑхӑтра Российӑра тӗнчери пекех нумай пӗчӗк заводсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсене хӑмла илмешкӗн хаклӑ хакпа укҫа пин тенкӗ ытла килограмне парса илмешкӗн питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗрле сӑра завочӗсемпе министерство республикин, Россия министерствин пирӗн те хӑмлаҫӑ тӑвакансен пӗрле ӗҫлеме кирлӗччӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри хӑмлаҫӑсене федераци бюджетӗнчен 6 миллиона яхӑн, республика хыснинчен 5 миллиона яхӑн тенкӗ парса пулӑшнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен самай нумайрах пулин те ҫителӗклӗ хӑмла ҫитӗнтерес тесен патшалӑх шайӗнче ятарлӑ программа йышӑнмалла. Ҫавра сӗтелре ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Ӳстернӗ тыр-пула, пахча ҫимӗҫе пухса кӗртессишӗн ял ҫынни ырми-канми тӑрӑшрӗ. Тӑрӑшни харама каймарӗ. Ҫакна Шупашкарти пӑр керменӗнче йӗркеленӗ апат-ҫимӗҫ куравӗ те ҫирӗплетрӗ. Паха аш-какайран тата пахча ҫимӗҫрен, улма-ҫырларан хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ сӗтел ҫинче йӑтӑнса ларчӗ. Уява килнӗ халӑхпа пӗрле ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та астиврӗ, пахаларӗ. Курава республикӑри тирпейлекен 30 ытла предприяти хутшӑнчӗ. Вӗсен патӗнчен хула ҫыннисем татӑлма та пӗлмерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хресчен ӗҫне хӑй те лайӑх пӗлекенскер, ял ӗҫченӗн тӑрӑшулӑхне пысӑк хак пачӗ. Малязем пырать. Укҫа илетӗр? Ӗҫленӗшӗн или илместӗр? Илетӗр. Ҫамрӑксем пыраҫҫӗ ӗҫлемешкӗн? Хресчен хӗвел тухнӑ тухманах ӗҫе пуҫӑнать. Ҫӗр ӗҫне юратса пурнӑҫлани пысӑк ҫитӗнӳ тума парать теҫҫӗ ял ӗҫченӗсем. Кӑҫалхи ӗҫ ҫулталӑкӗ тыр-пул ӗҫченӗсемшӗн питӗ йывӑр килсе ҫитрӗ. Чӑнах та, Кӑнтӑр районӗнчи, уйрӑмах Елчӗк районӗшӗн питӗ йывӑр, типӗ пулчӗ. Ҫумӑрӗсем пире пит килсе пулӑшмарӗҫ. Анчах та ҫакна пӑхмасӑр пирӗн Елчӗк районӗн ял ӗҫченӗсем пӗтӗм вӑйне хурса ӑсталӑхне, маҫтӑрлӑхне, хӑйсен. Турӑ панӑ кӑмӑлне вӑя хурса паянхи уява чӑннипех те савӑнма тивӗҫ. Мӗншӗн тесен палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫланӑ, ҫитӗнӗвӗсем те куҫ умӗнчех. Эп ял хуҫалӑх производствинче 45 ҫул ӗҫлесе, халь эп 79 ҫулта. Хӑй вӑхӑтӗнче бригадир та, рядовой та пулнӑ, бригадир та пулнӑ, агроном та пулнӑ, председатель колхоза та пулнӑ. Ну и ытти ӗҫсенче те. Вот халь ӗнтӗ ватӑлса ҫитсен пенсие тухсассӑн канса пурӑнатӑп. 20-мӗш ҫул ӗнтӗ пенси ҫинче. Паян кунта килсе курма хавас. Халӑх питӗ нумай. Выльӑх-чӗрлӗх усраканӑн тути ҫуллӑ теҫҫӗ халӑхра. Анчах ку йывӑр ӗҫ пулнине ял ачисем ӑнланаҫҫӗ. Ҫавна май юлашки ҫулсенче ҫамрӑксем ял хуҫалӑхне каясшӑнах марччӗ. Тинех лару-тӑру улшӑнма пуҫлани сисӗнет. Хӗрсемпе каччӑсене яла мӑнаҫлӑ техника килни, ҫӗр ӗҫӗ механизациленни илӗртет. Ял хуҫалӑх хальхи вӑхӑтра ҫултан-ҫул аталанать. Патшалӑх пулӑшать ял хуҫалӑха аталанма. Ҫавӑншӑн эпӗ ҫак енӗпе малашри пурнӑҫра ӗҫлеме шутлатӑп. Ҫамрӑксене вӗрентсе пыракансем вара ветерансем. Хӑй вӑхӑтӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ агрономсем, выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансем, ӗне сӑвакансем пирӗн сахал мар. Ӗҫлесессӗн ячӗ-сумӗ те пур, укҫи-тенки те пур. Укҫи-тенкине те вӑйлӑ илнӗ ӗне суса. Машинпа сунӑ. Питӗ ҫамрӑксен кайса ӗҫлемелле те ҫав. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ умӗн районсенче те агропромышленноҫ тытӑмӗн ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче акӑ выльӑх-чӗрлӗхе хӗле хатӗрлес енӗпе Колос хуҫалӑх иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Шӑпах ҫак фермӑра эпир паян. Раҫҫей ял хуҫалӑх академийӗн «Колос» унитарлӑ предприятин ӗне фермине икӗ ҫул каялла ҫӗнетнӗ. Кивӗ витесене юсанӑ, мӗнпур ӗҫе механизациленӗ. Паян кунта 600 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх, сӑвӑнакан кӗтӳре 220 ӗне. Пӗрремӗш группӑра пирӗн ҫирӗмрен тата ҫӳлерех сӗт сӑватпӑр, тепринче вунпиллӗкре тата ҫӳлерех ҫирӗме ҫитиччен. Ҫирӗме ҫитиччен теприсем вуннӑран тата тепӗр группи вара пирӗн уже запуск тепӗр ӗнтӗ. Мӗне сума пӑрахсан канма яратпӑр ӗнтӗ пурлатчен маларах. Икӗ ҫул каяллах 43 пуҫ ӑратлӑ выльӑх кӳрсе килнӗ. Майӗпен кӗтӗве ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӑтамран кашни ӗнерен 5000 килограмм сӗт суса илнӗ. Кашни кун ӗнесене хозяин текен агрегатпа паратпӑр апат. Хозяин вӑл вӗтетсе паракан агрегат, хӑйне хӑй тиет гриферпала. Рациона кӗрет утӑ, улӑм кӑштах тата сенаж. 5 килограмм утӑ кӗрет, пӗр килограмм улӑм, так, 15 килограмм сенаж кӗрет рациона ӗнене кунне. Шӑп пылак нумайрах пултӑр тесе патӑкка паратпӑр. Комбикормне те мӗн туман, 5 килограмран сахал паман. Ҫутӑ, лайӑх вентиляци, шуман урайсем. Паянхи ферма пахалӑхлӑ пулмалла, пысӑк тӑкак кӳмелле мар. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче ӗнесене кӑкарса усранӑ пулсан, юлашки ҫулсенче ирӗклӗ ҫӳреме май паракан витесем тӑваҫҫӗ. Ку пысӑк фермӑна та сахал ҫынпа пӑхса тӑма май парать. Колос хуҫалӑхӑн ӗне ферминче 17 ҫын ӗҫлет. 220 ӗнене 3-4 доярка суса ӗлкӗрет. Сӑвакан зала выльӑхсем хӑйсемех кӗреҫҫӗ. Паянхи оборудовани пахалӑхне вара дояркӑсенчен ытларах никам та хак параймӗ. Аппарат йӑтса ҫӳреместпӗр тесе каламалла. Ӗнесем кӗреҫҫӗ, хӑйсемех тухаҫҫӗ, ҫӑмӑллатать. Шыв йӑтмастпӑр, шывӗ пӗр юхса тӑрать, юхса тӑрать, юхса тӑнипе ҫуса тӑратпӑр шлангран. Тӗрлӗ ҫӗршыври ӑсчахсем сӗт пахалӑхне тата калӑпӑшне ӳстерме тӗрлӗ мел шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, симӗс ҫаран ӳкернӗ ӳкерчӗксем кӑтартаҫҫӗ е кӗвӗ ярса параҫҫӗ. Колос хуҫалӑх ӗнисене хальлӗхе кино кӑтартмаҫҫӗ. Симӗс ҫарансене вӗсем ҫуллахи вӑхӑтра хӑйсен куҫӗпе курса унти курӑка тутанса кураҫҫӗ. Кунне икӗ хутчен, сунӑ вӑхӑтра вара классика кӗввине итлеҫҫӗ. Ӗҫлеме те кӑмӑллӑ, ӗнисем те успокаиваться тӑваҫҫӗ вӗт-ха музыкӑпала. Кӗвӗпе сӗтне ытларах антараҫҫӗ. Паян сӗте илме кунта предпринимательсем килеҫҫӗ. Кунсерен 2 тонна сутаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Сӑнав поселокӗнчи Колос тата Ҫӗрпӳри потребсоюз лавккисене леҫеҫҫӗ. Ҫитес ҫулхи ака мӗнле пуласси кӑҫалхи тухӑҫран та килет. Вӑрлӑха пӳлмесене хывнӑ ӗнтӗ. Приволжское хуҫалӑхра акӑ ӑна 900 пин тонна хатӗрленӗ. Ку сутмалли. Элита тата суперэлита вӑрлӑх ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем патне ҫитиччен темиҫе ҫул иртет. Малтан питомникра пӗрремӗш ҫулхи ӑрӑва кӑлараҫҫӗ, унтан иккӗмӗш ҫулхине, кайран тин ӑна питомникре ӗрчетеҫҫӗ. Приволжское акционерсен уҫӑ обществи ҫак ӗҫӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрне пурнӑҫлать. Паян кунта урпа, тулӑ тата сӗлӗ вӑрлӑхне хатӗрлеҫҫӗ. 1670 гектарта зерновойсем акнӑ. Пуҫтарнӑ 5200 тонна, вӑтам тухӑҫ 31 центнер тухнӑ. Вӑл лайӑх кӑтарту те шутлатӑп. Мӗн чухлӗ вӑрлӑх хатӗрленӗ? Вӑрлӑх 1300 тонна вӑрлӑх хурнӑ. Сутмашкӑн 900 тунӑ хатӗр. Хамӑр валли пӗр 450 тунӑ. Вӑрлӑха хиртен илсе килнӗ хыҫҫӑн типӗтнӗ тата сортланӑ. Халӗ ӑна ларсенче тикӗслесе хураҫҫӗ. Ку ахальтен мар. Тачӑлӑх пӗр пек пулмалла-мӗн. Вӑрлӑх пӗр тикӗс сывлать. Унсӑр пуҫне йывӑрӑшӗ пӗр пек пулнӑран пӗрчӗсем формине ҫухатмаҫҫӗ. Халӗ вӑрлӑх тӗслӗхӗсене Россельхозцентра тӗрӗслеве янӑ. Унтан тепӗр хутчен сертификаци тухӗҫ. Кашни тӗслӗх ҫине ҫакӑн пек документ килӗ. Унта вӑрлӑха тӗрлӗ енчен хак панӑ: тасалӑх, шӑтаслӑх, нӳрӗклӗх, йывӑрӑшӗ, чир-чӗр тата хурт-кӑпшанкӑ пуррипе ҫукки. Кунтан вӑрлӑха республикӑри хуҫалӑхсем те, фермерсем те туянаҫҫӗ. Вӑл шутра чӑваш бройлерӗ Намека Альдеева. Чылайӑшӗ нумай ҫул ӗҫленӗрен кӗркуннех саккас парса хурать. Кӑмӑл пулсан ҫуркунне вӗсем ӑна кунтах наркӑмӑшлантарма пултараҫҫӗ. Уборкӑсем пӗтертӗмӗр йӗтем ҫинче ӗнер последний уборкӑсем уборкӑсем туса пӗтертӗмӗр ток ҫинче. Юлашки вӑхӑтра пӗр эрне ытларах кукурузӑпа. Кӑҫалччен кукуруза зерно туса илменччӗ. Кӑҫал пӗрмӗш ҫул кукуруза зерно туса илтӗмӗр. Ҫемен мар, гибрид акнӑскер. Хамӑра валли, выльӑх-чӗрлӗхе валли. Урожай пӗрмӗш ҫул пулсассӑн та ӗнтӗ, опытлӑ пулсассӑн та 62 центнер тухрӗ. Малалла, конечно, кукуруза тепӗр ҫулсене актараҫҫех пулин те, кӑҫал урожай илнӗскер. Вот урожайне илсе лайӑхах, но пирӗн типӗтмешкӗн услови сахалтарах. Чай типӗтме услови пулсассӑн кукурузине акмалла. Халь пӗр нумай мар пулсассӑн та ик хут типӗтсе влажный та-ха, кӗркунне убирать таппӑр та-ха. Малтан влажность пулса 37, 38 анчах. Халь кондицине лартрӑм юлашкинче ӗнтӗ, выльӑх валлиех хатӗрленӗ-ха ӗнтӗ. 11 ҫурӑ, 12 процента хӑварса. Приволжское шултра мӑйракаллӑ выльӑха ӗрчетес енӗпе племзавод, сысна ӗрчетес енӗпе племрепродуктор шутланать. Пирӗн халь паянхи куна сакӑр ҫитмелле пур ӗнтӗ поголовье, а так 355 пуҫ ӗне сӑвӑнаканни. Ултӑ тонна таран та сунӑ-ха ку ҫулта, но Средний погоду эпир сӑваппӑр пилӗкте ҫиччӗр сӑвасшӑн. Элитлӑ вӑрлӑх йӳнӗ мар паллах, анчах укҫа-тенкӗн пӗр пайне бюджетран саплаштараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкар районӗнче кӑҫал муниципалитет субсидине кӗртнӗ. Тыр-пул акнӑ кашни гектаршӑн пама йышӑннӑ ӑна. Кӑҫал 5 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ пулнӑ. Ҫак тӗслӗхпе ытти районсем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Уяв-и, канмалли кун-и, ҫӗр ӗҫченӗсен пӗр пушӑ самант та ҫук. Эппин, малалла ҫӗр ӗҫӗсем пирки калаҫӑпӑр. Прогресс хуҫалӑха ҫитсе курма сӗнетӗп. Кунта пӗлтӗр ҫӗнӗ сысна комплексӗ хута кайнӑ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Республикинче какай туса илесси 6 процента яхӑн ӳснӗ, 107 пин тоннӑпа танлашнӑ. Кӑҫал тӑхӑр уйӑхра 16 процента яхӑн ытларах. Ӳсӗм ытларах ял хуҫалӑх предприятийӗсен тата фермерсен шучӗпе. Ҫакӑнта Шупашкар районӗнчи «Прогресс» акционерсен хупӑ обществин тӳпи те пур. Кунта 2013 ҫулта сысна ферми ӗҫлеме пуҫланӑ. Проект 90 миллион тенке кайса ларнӑ. Кӑҫал тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫланӑ вӑл. Ҫулталӑкне 10 000 сысна ҫитӗнтерме палӑртнӑ кунта. Амасен йышӗ 400. Ку пӗтӗлентермелли цех. Пӗр харӑсах 200-300 ама кунта. Эрнесерен 20-25-шне пӗтӗлентереҫҫӗ. 85 проценчӗ тухӑҫлӑ. Вӑтамран кашни ама пӗр харӑс 11 ҫура пӑхса ӳстерет. Чи пӗчӗккисем малтанхи вӑхӑтра амӑшӗпе ҫӑвӑрламалли пӳлӗмсенче лӑпкӑ пулмалла. Кунта ытлашши кӗрсе ҫӳремеҫҫӗ. Витере 26 градус ӑшӑ, урайӗ те ӑшӑнать. Пӳлӗмри температурӑна, нӳрӗклӗхе компьютер тӗрӗслесе тӑрать. Ҫурасем 26 кун амӑшӗпе пурӑнаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта вӗсем 8 килограма ҫитеҫҫӗ. Ӳссе пынӑ май вӗсене урӑх пӳлӗмсене куҫарса пыраҫҫӗ. Температура та анса пырать. Кунта 24 градус, тепринче 23. Ҫурасем кунне 500 грамм таран ӳт хушаҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ технологисем хуҫаланаҫҫӗ. Шыва сыснасем хӑйсемех пырса ӗҫеҫҫӗ. Апат кунне иккӗ пӑрӑх тӑрӑх килет. Каллех нормӑна кура. Пӗр енчен ӗҫ ҫӑмӑлланать, тепӗр енчен кунта кашни специалистӑн пысӑк пӗлӳллӗ пулмалла. Ӗҫе пӗлекен ҫамрӑк специалистсем вара ҫителӗксӗр-мӗн. Вӗсене тӗрлӗ регионта шырама тивнӗ. Паянхи аслӑ шкулсем производство аталанӑвӗ хыҫҫӑн ӗлкӗрсе пырайманнине палӑртаҫҫӗ кунта. Вӗренни вӗренни вӑл, ӗҫлени ӗҫлени. Вӗреннӗ чухне теори изучать тӑван, кунта халь практика. Практика интереснӑрах, ӗҫлеме те интересно, кӑмӑллӑ ҫынсемпе ӗҫлемешкӗн, сыснасемпе ӗҫлемешкӗн, конечно, интересно. А калӑпӑр, пӗлӳ ҫитет-и ҫамрӑксен, вӗрентеҫҫӗ-и аслисем? Пӗлӳ ҫитет, ҫитменнине пулӑшаҫҫӗ, подсказывать тӑваҫ. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑнах шутланӑ каймашкӑн хам профессипе птицефабрикӑра ӗҫлемешкӗн вӗренсе тухнӑ. Малтанах шутланӑччӗ, каран ӗҫ пулман. Каран кунта чӗнчӗҫ те килтӗм. Мана килӗшрӗ, паян кунччен те ӗҫлетӗп-ха, 3 ҫул почти уже ӗҫлетӗп. Ҫамрӑксене пурне те сӗнеттӗм ӗҫлемешкӗн. Ӗҫлеме интереслӗ. Укҫи-тенки мӗнтен юлмасть, тӳлеҫҫӗ. Хуларипе танах. Ялта пурӑнма ҫӑмӑлрах ҫамрӑксене все равно хулари пек квартир снимать туса пурӑнни мар. Атте-анне патӗнче юнашар. Ҫӑмӑлрах пурӑнмашкӑн та ялта. Кӑҫал 1000 тонна ҫурӑ сысна какай туса илесшӗн. Какая предприяти хӑех тирпейлет. Цеха 15 ҫул каяллах уҫнӑ. Паян талӑкне 2-3 тонна какай тирпейлеҫҫӗ. Ытларах ҫурма хатӗр продукци тӑваҫҫӗ. Котлетсемпе гриль валли кӑлпассисем кунта 40 ҫын вӑй хурать. Сыснисене хамӑр производство пӑхса ӳстерет. Сыснисене пӑхса ӳстерсе ҫак полупарӑсем тӑватпӑр. Хӑвӑр килте выльӑх-чӗрлӗх тытатӑр-и? Хамӑр выльӑх-чӗрлӗх тытса каймастпӑр. Кунтан туянатӑр пуль-ха кӑлпассине какайне. Хамӑр тунӑ япалана ӗнтӗ хамӑрах тутанса пӑхатпӑр, хамӑр та илетпӗр. Тулли циклпа ӗҫлени пур енӗпе те тухӑҫлӑ. Тирпейлекен цех ӑҫтан какай илмелли пирки шутламасть тата чӗр тавар хакӗ улшӑнни пӑшӑрхантармасть ӑна. Фермӑра ӗҫлекенсен те пӗр шухӑш ҫеҫ – ытларах какай туса илмелле. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.